masak nasi dalam periuk untuk kemakan di hari sanjo. Kok bantu udah kodi sabana buru oh sayang, tapi kok setia udah jan adik tanyo. Tapi kayolah di udah tak baduton, itu banang dari pinjai babu di kajaduo. Kan picayolah adik sayang, usalah ragu di oi saada to bimbang, aponan udah katokan picayolah adik sayang. Masak nasi dalam periuk untuk kemakan di hari sanjo. Kok bantu udah kodi sabana buru oh sayang, tapi kok setia udah jan adik tanyo. Tapi kayolah di udah tak baduton, itu banang dari pinjai babu di kajaduo. Kan